Республикӑра мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ вӗҫленсе пырать. Ҫавна май Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче кӑҫалхи ӗҫ-пуҫа пӗтӗмлетрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чи пултаруллисене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗ. Театр фойинче Чӑваш Ен сӑнӗсем курав йӗркеленӗ. Кунта республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ентешӗмӗрсен портречӗсем. Уява килнӗ сумлӑ хӑнасем, республика Пуҫлӑхӗ, министрсем, тӗрлӗ тытӑмри ертӳҫӗсем галерейӑпа кӑсӑкланса паллашрӗҫ. Тӗплӗнрех курав пирки проект авторӗ, чӑваш художникӗсен пӗрлӗхӗн председателӗн ҫумӗ Иван Александров каласа кӑтартрӗ. Залра пухӑннисене Олег Николаев саламларӗ. Сирӗнпе тепӗр хутчен ҫулталӑк хушшинче мӗнле ӗҫсем туса пынине пӗтӗмлетсе хамӑр паллӑ ентешсемсем савӑнӑпӑр, паллах, вӗсен ӗҫӗсемпе хавхаланса малалли тумалли ӗҫсене те тен хастарлӑх тума пултарӑпӑр. Чӑваш Ен сумне ҫӳле ҫӗкленӗ, ҫӗршывӗпе палӑрнӑ ҫын пирӗн республикӑра сахал мар. Чылайӑшӗ паян та хастар, хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Зинаида Яковлева Ядрин молоко пӗрлешӳре 20 ҫул ытла тӑрӑшать. Вӑл Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Манӑн ӗҫ мӗнтен килет? Сӗт турӑха алӑпа ямасть, алӑ, ҫын алли тӗкӗнмест унта. Эп автоматикӑпа, компьютерпа фасовкӑна каять ман продукци. Хамӑн ӗҫпе питӗ кӑмӑллӑ. Коллектив пирӗн туслӑ, пӗр-пӗрне хисеплӗ, пӗр-пӗрне пулӑшса пыратпӑр ӗҫ вӑхӑтӗнче. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа регионта чылай ӗҫ пуҫ иртнӗ. Чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнӗ ятпа унӑн сӑввисене вулакансен проектне пуҫарнӑ. Пуш уйӑхӗнче Наци библиотекинче Геннадий Айхине халалланӑ регионсем шайӗнчи фестиваль иртнӗ. Ҫавӑн пекех вулавӑшра ӗҫлекенсем Чӑваш Ен сумлӑ ҫыннисемпе 365 кун ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне Земляки Чуваши РФ сайт та паллӑ ентешсемпе паллаштарать. Ӑна йӗркелеме тӳпе хывнӑ ҫынсене Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов Хисеп грамотисемпе чысларӗ. Вӗсен йышӗнче республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотекинчи пай ертӳҫи Эвелина Малеева. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑк тӑршшӗпе эпир Чӑваш радиора ятарласа цикл йӗркелерӗмӗр. Ҫав циклта эпир Чӑваш Республикинчен тухнӑ паллӑ ҫынсемпе паллаштартӑмӑр. Вӗсен шутӗнче, паллах, тӗрлӗ сферӑра ӗҫлекен ҫынсемччӗ. Вӗсем ҫыравҫӑсем те, вӗсем ученӑйсем те, академиксем те, спортсменсем те, ну ыттисем те нумай ҫынпа паллаштартӑмӑр ҫулталӑк тӑршшӗпе. Унсӑр пуҫне хамӑр библиотекӑра республикӑра пурӑнакан тата республикӑран тухнӑ паллӑ ҫынсемпе тӗл пулусем йӗркелерӗмӗр. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑра «Замечательные люди Чувашии» ятлӑ ярӑм кӗнеке тухнӑ. Ҫав кӗнекере ярӑмсемпе паллаштартӑмӑр библиотекӑра. Пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ хальхи вӑхӑтри пултаруллӑ ҫынсем те хисепре. Вӗсен йышӗнче СССР халӑх артисчӗ, Чӑваш академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев. Вӑл Чӑваш Енре ҫитес ҫул пулакан Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӑн уҫҫине ҫамрӑк артистсене пачӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Андрей Шоколев.